Les nuages volaient. Les nuages volaient dans la lueur hagarde, noir troupeau que le vent lugubre est sous sa garde. Et dans la profondeur blême au-dessous de moi, si bas que tout mon être en haletait d'effroi, je perçus un sommet par une déchirure. Ce faîte monstrueux sortait de l'ombre obscure. Ses pentes se perdaient dans le gouffre inconnu. Sur ce plateau gisait, fauve, terrible, nu, un géant dont le corps se tordait sur la pierre. Il en coulait du sang avec de la lumière. Sa face regardait la nuit triste, et ses pieds, ses coudes, ses genoux, ses poings étaient liés d'une chaîne d'air invivante, impitoyable, et je voyais décroître et renaître effroyable son ventre qu'un vautour rongeait, oiseau bandit. Le patient était colossal, on eût dit deux montagnes dont l'une agonisait sur l'autre. Quel est, dis-je, ce sang qui coule ainsi? Le vôtre, dit le vautour, ce monde dont tu vois les sommets, c'est le Caucase. Et quand en iras-tu? Jamais. Et le supplicié m'écria, je suis l'homme. Et tout se confondit comme phéno noir, ou comme l'ombre se confondrait avec l'éclair qui luit sous une grande main qui mêlerait la nuit. Une sorte de puits se fit dans l'insondable, là-haut d'un autre mont en sortit formidable. L'ombre avait cette horreur dont l'hiver la revêt, et j'entends crier « Ararat !» Il pleuvait. « Qu'es-tu » dis-je laissé mes âpres et des vents fouettés. J'attends l'arche, et j'attends la famille acceptée. Quelle arche? Il pleut, et le reste, englouti. Quoi, dis-je, eut-on créé pour être anéanti? Ô terre, est-ce ta faute? Au ciel, est-ce ton crime? Mais tout déjà s'était effacé dans l'abîme. Une flaque de bleu soudain perça la main. Des grêles, des brouillards, des vents et des frimas. Un monde doré surgit dans cet azur terrible. Là, sans frein, sans pitié, régnait la joie horrible. Sur ce mont rayonnaient 12 êtres sereins, beaux, joyeux, dans des carquois ayant tous les fléaux. La nuée autour d'eux tremblait, et par les brèches, le genre humain était la cible de leurs flèches. On voyait à leurs pieds l'amour, les jeux, les ris, où l'on ne voyait rien, on entendait des cris. Une voix dit « Olympe », et tout croula. L'espace, où l'informe à jamais flotte, passe et repasse, redevint un bloc noir. Puis j'entendis un bruit qui fit une ouverture éclatante à la nuit, et je vis un sommet montré par les tonnerres. Les vieux pins inclinaient leurs têtes centenaires. L'aigle en fuite semblait craindre d'être important. Et là, je vis quelqu'un qui parlait à quelqu'un. Un homme face à face avec Dieu dans un rêve. Un prophète effrayant qui recevait un glaive et qui redescendit plein d'un céleste ennui vers la terre, emportant de la foudre avec lui. Puis l'infini cria « Sinaï !» Puis la brume se referma, pareil à des nappes d'écume. Les vents grondaient, le gouffre était au-dessous d'eux, noir dans l'immensité d'un tremblement hideux. Soudain, comme heurté par quelque ouragan fauve, il s'ouvrit, et je vis une colline chauve. Le crépuscule horrible et farouche tombait. Un homme expirait là, cloué sur un gibet, entre deux vagues croix où pendaient deux fantômes. D'une ville lugubre, on distinguait les dômes. Et le supplicié m'écria « Je suis Dieu ». Les nuages erraient dans des rougeurs de feu. J'entendis dans les nuits redoutables et sévères, comme un souffle d'horreur qui murmurait « Calvaire ».
L'obscurité faisait des plis comme un linceul. Pâle, je contemplais, dans l'ombre où j'étais seul, comme on verrait tourner des pages de registre, ces apparitions de montagnes sinistres.